Haino hai jotono no phung kaham, haino hai lamsok phiro ITS Explore Tiprasa channel nai tongnai viewers rokno. Koyek din to hohom dodom ni bisingtwi no, tongthok chathok ni bisingtwi no kati kha. Saraswati puja bo lai kha, hingke Kali panda bo chakha, hingke tini hingka hingke to samung khaina nangsinai ani samung. Hingke tabuk phung achiri chiri tabuk ang phantok bwtwi mungsa khaina thangwi tongo, tei gangla bwtwi mungsa khaina thangwi tongo. Hingke abo khai paikha hingke ani samungo achuknai, hingke tini ni o vlog video norok ang tamo tamo samung khai, obo hai rokno norok nugwi mannai. Puila swkang tabuk gangla rok khelep baigra kha, yang di hingka bo moso akorok rwui twi tungmung thungjak, phantok bwtwi khaina bagwi, tei khakchang hingke bo gangla bwtwi khaina bagwi twi tungmung thungjak. Hingke tei kisa tongkho, gangla helepjaknai, abono bo helebwi paigana. Guys, tabuk le mamui ya kosong bai, mai twi cha bai, dukan khulugwi ani daily ni samung ni bagwi achuk kha ang tabuk. Hingke video bwskango thanani swkang nokno ang koinani muchugo. Jara ani video kwtal nai tongnai rok, watch khaimani loge loge norok subscribe bo kisa khai rwkha hingke belai kheno chanai. Onek jon tongo, khali watch siming khaio, subscribe khaiya. Hingke subscribe bo khai rwkha hingke ba kisa helpful wngnai da ang. Norokni support, norokni hamjakmung se nango. Norokni support sara, norokni hamjakmung sara ang kuchugo kaimaya. Jotono kuchugo kaimaya, ang simi ya. Guys, tini ni video hingka hingke norok nugwi mannai ri sumani. Ri sumani no karwi norok kunu phano nugwi manglak. Jamai, kwina, chalaimani, mwsalaimani abo hai rok to nukglak. Koyek din pore nuknai norok, naisingwi tongdi. Finally, tabuk le kangsa suwi paigra kha, hingke nokno final look phunuknai ang, norok nai naidi. Iko traditional dress, obono suwi paio. Tabuk hingka hingke istari rijaknai simi se baki, istari ri paikha hingke pura complete. Tabuk phungo no twlang phainai obo. Istari ako rwi complete wngkha tabuk hingka hingke iko pura full final look obo hingkha. Hingke fatafat omoni malik no kisa call khai rigana, tabuk no phaina phaidi hinwi. Guys, tabuk hingka hingke thanai ang ration shop o mairung sutuknani, February mas ni mairung sutukjaya bo wngwi tongkha, hingke abono fatafat sutuknai naharwi phaiwi haino hai ani samungo achuknai ang. Tabuk phung jorani tamwi tongo 9:23, 11ta rok tang hangka hingke bondo khai khibinai ration shop, hingke aboni swkang ang fatafat thangwi phaigrana. Hingke norok bai malai sinai ration shop o sogwi. Hingke so nai tongdi hingke pulan se paitha jora, upload bo kwrwngwi. Ani tuta puta Karishma bo ang bai baksa thanai, hingke tabuk ration shop o thanani bagwi jotono tiyar wngkha, hingke lam risinai twrwk twrwk. So guys, finally phai sokpaikha tabuk chini ration shop o. Khoroksa phano kwrwi tini hingka hingke pura lucky. Je ration shop o mairung rinai, hingke ration shop ni owner rok borok pura satung se tonglaijak tini hai se. Achuklai aram khai borok kwrwini bagwi. Hingke phaima loge loge no tabuk ani card entry khaina nai tongkha. Hingke tini aswk naisina nanglak, loge loge no malangnai. Mas ni tini 15-16 tarik wng tongkha hingke ba. Mas hamani loge loge 3 tarik, 4 tarik hingka hingke borok kuthum laio. Tabuk hingka hingke kisa khali khali se wngwi thangkha. Finally sokpaikha nogo tabuk le mairung sutogwi. Tini hingka hingke to aswk wait rok khaina nangliya ration shop o. Tamo himale borok rok kwrwi bwla. Hingke mas hamani 3-4 tarik rok hingka hingke se borok gathering wngo. Tini to 15-16 tarik rok wng tongkha, aboni bagwi pura khaila khaila borok. Hingke thamani loge loge no ma bukha. Chini rok, som rok, kerosene rok kunu phano kwrwi. Khali mairung simi se ma buo. Mairung swkango je mamani aboni sai tei 5 kg besi khe rwjakha tabuk hingka hingke. O 5 kg rwjakmani bo bwskango Lok Sabha gana bwla, hingke aboni reason no rwkhana hai khe ma tongo. Per kg 13 taka khe narwgo abo hingka hingke 5 kg ni dam 65 taka ma rw ta. Swkango to chwng 20 kg se mano. Tabuk hingka hingke 25 kg mankha ta. Ang phaima loge loge current no thangwi rikha, hingke kisa sa rest khaigana, ration shop o thangwi phaima lengma hai wngkha, hingke kisa rest khai haino hai samungo achuk nai. Guys, tabuk hingka hingke twi tukugrana Kotisora o. Thik chini nok tola o no kaisa Kotisora tongo, twisa, aro twi tukunai. Tabuk sarik jorani tamwi tongo thik 3ta, twi hor tukubaiwi bazar dige lam rinai. Maising jora o simi se chwng o Kotisora twi tukujago, sachlangni somoio hingka hingke twi tor phuru hingka hingke chwng twi tukuya o jaga. Nokni tanki o no tuku. Tabuk masing jora o hingka hingke nokni tanki bo belai kheno thanda wngo twi, aboni bagwi tukujakya. Twisa o nokhormani lama hingka hingke obo hai wngwi tongo chikonsa. Iko yang digi hingka hingke chini nok, iko o jaga hingka hingke babar hanging bridge. Thik o tola o no obo Kotisora twisa. Ani logi o, ano logi rinani bagwi phai sokpaijak chini kitung bwrwi. Ani logi logi jekunu somoi phaio bo hingka hingke Kotisora o. Iko Kotisora twisa bo hengwi tongo. Besi twi torya emne hingka hingke chikonsa se. Tabuk to twi torya bwla aswk, twi komni jora. Aboni bagwi chikonsa wngwi tongo. Je somoi twi tormani jora phaikha hingke oborok pura pungbai iko saka rogo. Yang bo pura o saka rogo twi kao. Hingke sal bo thangwi tongkha, fatafat twi tukuina gana. Besi sal thangkha hingke bo twi tukui maya wngwi thango. Twi pura borok hai wngwi thango, borok borok. Finally tabole twisa kinaro phai sok paikha.